Hello guys, ang nirok no kaisa kok san musu hai. Ang tuma kok no sanai nirok saiman sobu. Jano follow kaija, jano subscribe kaija ro. Sini Tripurani am admi ro janta ro ba public ro ex CM biplode buhina manoba ede khatung jagbaila YouTube vlog bu ukok, Facebook hai bu ukok, Instagram hai bu ukok. An nala bo rang tong la ha mane aste jona noi jona pa nama ta. Hai, tai pal sima la li ukok sing si. Boni kok no khana YouTube sa si ha mu su li hai si. Khatung jang man nang kha. Ike okra honjang nai. Kaisa state ni CM ka sasi ni jeni buhoi besano ya ka wei oino buri ka tal nama la ke jantaro public ro tomano surung sinai tomano education ro sinai ani sengmungta enke jeno sung maisa pro bengra sobai maisa ke ha mui thoya pan ha jului jaya de ta khen tei public ro kai bat thakliya serang sinai jini biplod debna mono nogui serang sinai kai sanang ex CMC tong hai ke tong khunung ma wong ke ang hai nung hai public ro le seba hosna singno le sung usakena jini top fanu naraga ni bangai tikar laimani hamjang laimani boinibu saino seimani boinibu hino seimani sung mana khaibu haisi takis mana khaimaliya nini Tripura state ni kasa montri si omta ke phunu ma ke sung bahai kena jini thani serang mani phai bisnai serang janai landa kri haisi hai bo Facebook kholo la ha ke bo sing ha YouTube kholo ke bo sing ha thung jaga se bo sing ho dei bo salai dei si pada maisa ro sang nai ni ro hai si pada wo invite khai jabai nai mi apron sung no kha sini amani ko human screen no sanglai na jaga bla ne ke masa san log roi mana kiri kha to phani bangai ka lama hi lai nai hin ke bla koi masa san oklok slai tonglai sinai dofa hamkhraini bangai Tripura sa oino dofa bai thungjak tongmani no sung phiyaw laibani bangai kok ha salaibani phaibedi hongkemle koi masa sa logroini krike omate hai pada oino buhito himani buri ka talna manobla hai te thag mangkar hai ha laliu khorang te salai sung thansa kesung omotai no suwan soti ai siam buhina manosi kesam menteri buhina ketalna manosi hai tong saglai malia tong subidar malalia thoimo prima lalia uko angkene khatung uikok sani phaya bono kaisa bo okra state ni menteri kesasi maza tei tababu MP ko parliament ni public ro no bai ke bo phurungnai public ro no bo bai ke phurungnai wan song nai dita dako besiba kang somoi kiri tama sang belai kene nerok bai kereng musu ai panam pa hosnai somoi malia belai ken bijing thang ani bangai somoi ro ma pro modai nerok bai maje ma lainai do niroga no tei bu hamjang ma roi tongdi tei subscribe kheji atong khe please nok subscribe khai rejau di honoi joton thani ang koi haru hambai.